тӳсеймерӗ, кӑшкӑртса ячӗ. Анатран улать, Антун. Туринский проход. Ик-виҫ хут пуҫлатӑп ӗнтӗ ҫӗлеме. Кашнинчех пӳрнене йӗппе шӑтаратӑп. Тӗлӗнмелле ҫак, хӑй пӗчӗк ҫеҫ. Ҫапах пӳрнене ыраттарать. Анатран улаха. Здравствуй, хозяин! Сӑравӑс хозяин. Кам пӳртӗнче тӑратӑн эс кӗнекемен сӑра ыйтма? Чавалаешься. Ах, лайӑххине ыйтать тата. Куратна! А ты что? Ни с того ни с сего драться собираешься, что ли? Ой, караул, хам килте хама пӗтме пуҫларӗҫ. Ала, тин пӗлтӗм, купцашке куйӗ мана хам пек ухмах тесе. Малтан чиперех сӑра ыйтнӑ пек туйӑнчӗ. Ты каҫарах-и? Пожалуйста. Я, я, я пӗлмен. Пӗлмен. А, ты, ты мӗн калас хушампара? Вырӑсла эп пӗлместӗп, чӑвашла вӑл пӗлмест. Эх, хам хӗрсене хаҫат вуласа паратӑп тетӗп. А, ты, ты, ты. Э, чего? Чего ты каешалинова? Э? Ай, чава, чава тет. Чавса пӑрахасшӑн мана. Эй, туррӑн турӑ ывӑлӗ каҫарса мана ҫылӑхлӑ ҫынна. Акӑ ку ман пата. Йӗппе чӑна. Ты мӗн ыйтах-ха эс? А? Я, я пӗлмен. А, ты, ты, ты. Эй, ухмахпа тепӗр тесен тем калаҫмалли пур, тӑрсан-тӑрсан кайӑк. Ну и балбес же ты. Ху пӗлместӗн эс нимӗн те. Дурак. Эс вара тукмак. Ну, Василий Иванович, ну брось дурачиться, а! Ай-ай, ӑҫтан пӗлет ку ман ята? Василий Иванович, проводи-ка меня до Алексея Ивановича. Эй, ара, Петӗр ӑҫта пурӑнать тесе ыйтать-ҫке вӑл. Мӗне хӑмла, хӑмла, хӑмла хуҫи? А? Хӑмла хуҫи тете. А, да, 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 вот, еле догадался. Вот Василий Иванович, а? Амен. Алексей Иванович ҫуккӑ вӑл. А? Ага, Вилехов. Чего? Вилехов тетӗп, Вилехов, масар ҫине каяхов. Чего? Ага, чавсах, чавсах пытартӑмӑр. Ну, Вилехов тетӗп, Вилехов. Ва, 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 ва. Ва, ура тӑсса выртахов, ва. Помер, значит. Вот, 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 помер, помер. Царствие небесное. Ва, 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 царствие, царствие. Аминь. Ун вырӑнне халь Петр Алексеевича хӑмла, хӑмла, хӑмла хуҫи. А Петр Алексеевич, сын его. Ва, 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 ва. А Петр... Аминь. Ага. Петр Алексеевич сӑмӑсӑм. А, ҫавӑнта пурӑнаҫҫӗ. А, где сосна? Сысна. А, сысна мар вӑл, качака, эс ху сысна. А, ҫавӑнта тетӗп, а, ҫавӑнта. Крайнё, крайнё. Крайнёпа юнашар исколотсӑм тӗрметӗр. Мӑкӑлти-макӑлти, мӑкӑлти-макӑлти турӑтӑм. Шӗкӗрне кӗмеретӗм вырӑсла хапха веҫ унта. Крайний дом, значит. Ага, крайнё, крайнё. Ну, спасибо тебе, Василий Иванович. Сӑпсасӑхтӑр вуник ҫулсӑран тӳрленнӗ. Чего? Ага, ҫавах, ҫавах, тухса кай хӑвӑртрах. Еле догадался. Ну и потешный ты. Честный, честный, питӗ честный, ага. Кайӑсӑн тем тумалла ман санпа. Ой, пулать вӗт тӗнчере те. Ҫын чӑвашла та пӗлмест те, ҫын-и вӑл?